Barangay Santo Domingo, kaya katamo nagpisasan metong Kagawad Brian Turco Sitchon. Kaya katamo neng pisan metong Brian Sitchon yang suportan tamo. Ken daratang nahalalan yang marapat tamong suportan. Malugod siya at mapanyaw, gawan nangan itang kayang agyo. Anya ken daratang nahalalan, e katamu yang pisan meto. Magkanakaya at mapanyaw, apin ning dapat iputamo. Ket ibaryo Santo Domingo, akit tamu itang pamagbayo. Brian Sitchon yang suportan tamu, sigurado ing kayang serbisyo. Akam tamtamu ing dapat serbisyo, manibatan ketang kayang puso. Misasan metong tamo, Kagawad Brian Turco Sitchon. O yan ning dapat iboto, misan metong. Kailangan taya ing tapat, manungkulan ketang barangay. Brian Turco Sitchon, o yan suportan nyo. Tamu yaping kailangan itang tapat keng pamanungkulan. Itang tune tangayasahan, o yan ning ke katamong kaluguran. Kagawad Brian Turco Sitchon, o yan itang dapat ang pisan metong. Kening baryo na ning Santo Domingo, akit tamo ing tune serbisyo. Kening barangay Santo Domingo, akam tamtamo itang serbisyo. Serbisyong iba't ketang kayang puso. Kagawad Brian yang kailangan tamo. Anya pisasan metong taya, king daratang nahalalan. Kagawad Brian yang kailangan, yang dapat tamong tangkilikan. Misasan metong tamo, Kagawad Brian Turco Sitchon. O yan ning dapat iboto, pisan metong. Kailangan taya itang tapat, manungkulan keng barangay. Brian Turco Sitchon, o yan suportan nyo. Keng daratang halalan, kaya katamo yang suportan ing tunay tamong kailangan. Kagawad Brian Turco Sitchon, e paman po manungkulan ing lugod na keng kayang kabaryo. Kaya nang pepakit 16 years siya pong youth volunteer. At metong yan naman karang may youth president at kasalukuyang youth advisor. Kanya pisasan metong taya po in tunay tamong kaluguran at tunay anak ng Barangay Santo Domingo. Tara na magisan metong tana at pisopan-sopan tayang iluklok para ken tunay pa magbayo ken kaya katamong barangay. Kagawad Brian Turco Sitchon, anya pa si bayo po. Panyawat ko pong south kaya kayo, iboto tayo po in tunay kailangan tamo ketiking barangay. Kagawad Brian Turco Sitchon.